Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл ныхас кодтой абон тымбыл стъолы. Архайдтой дзы Фысджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ, скъолаты директортӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Литературон фембӕлдмӕ ма саккаг кодтой Цӕгат Кавказы цалдӕр регионы ирон диаспораты минӕвӕрттӕ. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад бӕрзонд ӕвӕрд у кад нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты. У Ирыстоны уарзондӕр фыссӕг. Цӕмӕй хорз хъуыддӕгтӕ рауайа, ууыл архайӕм. Ис нӕ фарсмӕ лӕууы фидар адӕм зондӕй, чи ӕмбары, кӕдӕм цӕуы нӕ цард, чи, куыд ӕй кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ Къоста немӕ куы уа, Къостайы сӕрызонд нӕ фарсмӕ куы уа ӕмӕ дзы куы пайда кӕнӕм ахсджиагӕй, уӕд нӕ цард уыдзӕнис хуыздӕр, нывылконддӕр алы хуызы дӕр. Ӕмӕ мах фӕнды ууыл канд мӕнӕ ам чи уыдзӕн, уыдон нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Ирыстоны дӕр базоной, ӕви кӕстӕрӕй хистӕрмӕ, цӕмӕй алчидӕр йӕ зӕрдыл дара, Къоста махӕн чи у, уый. Хъуамӕ алы хӕдзар дӕр зона, хъуамӕ алы сывӕллон дӕр зона, Къоста ирон адӕмӕн кӕйонг лӕггад кодта ӕмӕ кӕйонг аргъ кодта ӕмӕ цӕйонг диссаджы лӕг у, Ӕви куы зоной, уӕд ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ ирон ӕвзаг фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн, тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕндзӕн. Мадзал сбастой 15 октябры Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 161 азы бонимӕ. Архайджытӕ ныхас кодтой ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл, кӕрӕдзийӕн фӕлтӕрдзинад амоныныл. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕна ӕмӕ йыл дзура. Ирон адӕмӕн кӕддӕр Фадеев уыдис ахӕм фысджыты, Сысырцӕдисы фысджыты сӕргъиуӕг. Мӕ загъта, Къоста у ирон адӕмы Леонардо да Винчи. Леонардо да Винчийы фарсмӕ нӕ зонын, кӕй ӕрлӕууын ис вообще ӕнӕхъӕн дуджы зӕххӕн нӕ уынын. Мӕ дӕр фаг у. Къостайы кад ӕнӕ махӕй дӕр бынмӕ никуы рхаудзӕни. Цалынмӕ ирон лӕг зӕххыл цӕрайа, уӕдмӕ.